Mamadou Traoré, wagi d amyurar n Mali, aytmaten, i yesɛan 24 iseggasen, istenya ass-agi di terbaɛt n la JSK, ɛamayen d nnefs, 2 iseggasen d nnefs. Amyurar-agi nemmeslay-d fell-as uqbel 3 jours. Tura ilaq ad ffɣen widak-nni i k-iqqaren aql-iken en retard, ur ttawim ara lḥeṣri am akken teẓram. Mi lḥeṣri nenna-t-id uqbel, la page-agi n terbaɛt n la JSK, uqbel 3 yyam neɣ 4 yyam, nlansi-d annect-agi. D acu ass-agi nekcem ar la page-agi-nsen akken ad nkunfirmi kan aytmaten lexbar-agi. C'est bon, am akken twalam, dayen tarbaɛt n la JSK tefra-tt d umyurar-agi Mamadou Traoré. Am akken qqaren, ncallah ad inǧeḥ di terbaɛt n la JSK, ur nettuɣal ara d widak-nni ḥaca lehdur ɣef terbaɛt n la JSK, amyurar akka, amyurar akka. Ncallah ad d-ifk le plus, ncallah tarbaɛt-nneɣ, ay atmaten, ad tamiliori akter. Axaṭer tura ma neqqim kan ad nhedder la JSK akka, neẓra belli mačči d lmerkaṭu wagi i s-ilaqen i terbaɛt-nneɣ. Neẓra belli lmerkaṭu n terbaɛt n la JSK iḍɛef mliḥ mliḥ par rapport les équipes nniḍen. Neẓra tarbaɛt-nneɣ aṭas n lbrikulaj deg-s. Neẓra tarbaɛt-nneɣ mačči deg yiwwas ara tqeɛɛed. Mi ass-agi, am akka wen-d-nniɣ iḍelli, ilaq ad neddu d l'équipe-nneɣ ay atmaten. Tura am akka teẓram, llan imyurar nniḍen diɣen, évidemment, mazal ur ten-id-lansin ara. Ur ẓriɣ ara balak ad kfuɣ la vidéo-agi ad ten-id-lansin. Ad ten-id-lansin di lweqt-agi i k-ixeddmeɣ la vidéo. Ur teẓram amek ay atmaten. D acu kan ismawen-agi ay atmaten ijdiden diɣen, ass-agi ad ten-id-lansin, axaṭer am akken teẓram lmerkaṭu ad ikfu ass-agi ɣef 12 n yiḍ, dayen lmerkaṭu ad ikfu dagi di tmurt-nneɣ. Ça veut dire tura les équipes akk tid ur nexdim ara lmerkaṭu ad ɣawlent akken ad négocient d imyurar-agi ad d-yasen. Ccehr ay atmaten i yeṭṭef lmerkaṭu-agi. Tarbaɛt n la JSK, acu awen-d-iniɣ, ur tessaweḍ ara akken ad d-tawi les grands joueurs am akken teẓram. Tarbaɛt n la JSK aṭas i d-imeslayen tura, ur heddret ara ɣef les grands joueurs, ulac les grands joueurs. Tarbaɛt n la JSK tesɛa l'équipe n réserve. Ad d-uɣaleɣ ɣer le point-agi. Tura mačči d nekk i wen-d-yennan xedmet lmerkaṭu, neɣ nekk i d le président, neɣ nekk i d, am akken qqaren, nekk i d l'adjoint l'entraîneur. Xaṭer la sept, asmi iruḥ yenna-yak tarbaɛt n la JSK yeqqen-as imyurar di lmerkaṭu. Ikan yeẓri l'équipe n réserve, ad imeslay ɣef l'équipe n réserve. Ɛezdin Ayt Ǧudi diɣ kif kif asmi d-yusa tarbaɛt n la JSK diɣ imeslay-d même ɣef imyurar i yellan akka tura, imeslay-d akk ɣef imyurar i yellan di terbaɛt n la JSK. Yenna-yak ilaq lmerkaṭu. Ass-agi ma ddewwaren lvista ay atmaten, ddewwaren lehdur-nsen, mačči d la faute-iw nekkini. Ass-agi tura tarbaɛt n la JSK texdem lmerkaṭu neɣ ur texdim ara, nekk aql-i d l'équipe-iw ay atmaten, la JSK ad tt-tebɛeɣ alamma d ayen ifna leɛmer. Akkagi s lmerkaṭu neɣ mebla lmerkaṭu. Axaṭer tura mi ara d-temmeslayeḍ ad d-tiniḍ ilaq tarbaɛt n la JSK ad d-awin imyurar sya u sya, ad k-inin llan l'équipe n réserve, llan akka, imi mačči d nekk i d-yennan ɣef imyurar n réserve, nekkini daymen ttiliɣ d imyurar-agi n réserve, mada biya ad leɛben, mada biya acḥal d abrid i wen-d-nniɣ, kul yiwen ad s-fken la chance-ines, kul yiwen win yestahlen ad ilɛeb, ad ilɛeb ay atmaten. Ad nuɣal ay atmaten ar lmerkaṭu-agi n terbaɛt n la JSK. Ismawen-agi d-wwin ay atmaten, atni am akken teẓram di l'hôtel di Sidi Ferreǧ, anda tarbaɛt-nneɣ ixeddmen stage-agi de préparation n championnat, akken ad uɣalen championnat s lqewwa, ncallah. Imyurar-agi, am akken wen-d-nniɣ, ad ten-id-lansin ass-agi, ncallah. Tura Traoré istenya, mazal Zoumana ay atmaten, izmer lḥal akka kra n tsaɛtin kan, ad tsellem amyurar-agi Zoumana Sembara istenya di terbaɛt n la JSK. Ma d imyurar nniḍen ur neẓri ara aniwa i d-wwin. Le gardien de but ay atmaten ur nesɛi ara akka, am akken qqaren, lexbar ɣef le gardien de but, est-ce que ad d-awin neɣ xaṭi. Mais akka, tura tarbaɛt n la JSK, ass-agi d aneggaru n lmerkaṭu, ad nraǧu, ncallah, ma yella kra n ujdid, ad t-id-lansin ass-agi, ncallah. Tella-d ɣef retard-agi texdem terbaɛt n la JSK, xaṭer lmerkaṭu yiwwas kan i s-iqqimen ass-agi kan, même pas yiwwas, ad yekfu. Acuɣer la direction-agi texdem retard ur d-lansi ara ismawen-agi, balak temsefham yid-sen aṭas ayagi, mi ur ten-id-lansin ara, ruǧan alamma d ass aneggaru ay atmaten bac ad d-lansin ismawen-agi. Ẓran belli tarbaɛt n la JSK aṭas i yettḥewwisen ɣef imyurar imeqqranen, ɣef les grands joueurs, akkagi, akkagi. La pression d tameqqraḥt ay atmaten fell-asen. C'est pour ça kan ttwaliɣ belli ur d-lansin ara ismawen-agi di lweqt. Xaṭer ay kan ten-id-lansin uqbel 10 yam n wussan neɣ 15 n yum, les supporters n terbaɛt n la JSK ad s-inin anda yella lmerkaṭu-agi, ilaq ad d-awim wa, ilaq ad d-awim wagi. Mi ruǧan armi d ass aneggaru, ad wen-d-lansin ismawen-agi, mi ur tezmirem ara, laka lḥaǧa i s ad ten-d-demandim, ad wen-d-awin ismawen nniḍen. C'est bon, lmerkaṭu ad yekfu, les supporters ur zmiren ara ad demandin ismawen nniḍen, xas akken la direction-agi jamais ad taɣ awal i les supporters-nneɣ. Akkagi, d nutni i ixeddmen kullec. Ḥaǧa balak aṭas i tt-yarumarkin di la page-agi n terbaɛt n la JSK, mi txemmem la photo, qbel ad s-senyin i umyurar-agi Mamadou Traoré, xemmen-d yiwet la photo, anda i k-qqaren qariben, meḥsub ad stenyin umyurar-agi, neɣ ad lansin ismawen-agi d-wwin akka. Ma tarumarkim, tella tɛellamt n la JSK, Mobilis, tella tɛellamt n Lezzayer, akked tɛellamt n Mali, aytmaten dagi kan ad tfaqem akken amyurar ma stenyin n Mali. Ad nraǧu imyuraren nniḍen, ncallah, ara stenyin ass-agi, ncallah, ass aneggaru, ass-agi. Afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, ncallah, les Maliens-agi ad d-awin akka ad nejḥen. Même tarbaɛt-agi n Xencla, aytmaten, wwin-d amyurar di Mali, xaṭer ur neẓri ara est-ce que ssuma-nsen i yerxsen, neɣ amek akkagi. Wwin-d diɣ amyurar di Mali, aytmaten, amyurar n Mali. Ncallah, nekkni d tarbaɛt-nneɣ kan, i ɣer nnan tirisi, ad d-fken, ncallah, le plus am akken teẓram. Aṭas i d-iseqsan ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK contre Megra, mi ma ad d-tili. Timlilit-agi ad d-tili ass n ssebt, ncallah. Mi tzemrem ad tettwalim, aytmaten, am akken qqaren di la page officielle n tilifizyu n Lezzayer, ad d-tɛeddi. Mi akkagi di les chaînes-agi-nsen di tilifizyu, werɛad ur ẓriɣ ara, mbeɛd asmi ad d-iḥḍer wass-nni, mazal kra n lweqt, ad wen-d-lansi annect-agi. L'essentiel akken tarbaɛt n la JSK ad turar contre Megra ass n ssebt, ncallah, di stade n 1er novembre di Tizi Uzzu, ɣef 4 n tmeddit i ken-d-ittiɛad, ncallah. Ncallah tarbaɛt n la JSK ad d-tawi 3 points di lmatch-agi, ncallah. Aytmaten, ad wen-d-iniɣ s wakkagi newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Nettmenni tarbaɛt n la JSK, le stage-agi i txeddem, ncallah, ad is-d-iferreǧ, ad terruysi deg-s, wa d-tuɣal en force, ncallah, di championnat. Xerṣum ad neṭṭef imeḍqan gar imezwura. Inna-yak yiwen, mesliɣ-d f la Coupe d'Algérie, nniɣ-as la direction-agi qad teṭṭef l'objectif, aytmaten. Inna-yak win yessnen adabex ur d-ittmeslay ara akken la Coupe d'Algérie d l'objectif. Ur d-nniɣ ara la Coupe d'Algérie d l'objectif ad tt-nawi, mi tzemreḍ ad txedmeḍ l'objectif akken ad tleɛbeḍ fell-as. D wagi i d-qesdeɣ, aytmaten. Neẓra belli la coupe tesɛa aṭas les surprises, aytmaten. C'est pour ça i wen-d-nniɣ, ilaq ad tessexdem terbaɛt n la JSK l'objectif ad telɛeb fell-as. Xas akken les surprises n la Coupe d'Algérie ur tezmireḍ ara ad twaliḍ, mais akkagi, l'essentiel au moins ad tessebɛed di la coupe-agi, ad tɛeddi i terbaɛt n CRB, sina ad telɛeb contre Lexrub diɣenna, ncallah ad s-tɛeddi i l'équipe-agi n Lexrub. Tezmer terbaɛt n la JSK ad teḍmeɛ di la Coupe d'Algérie, xas akken la Coupe d'Algérie am la Coupe d'Afrique-agi, aṭas les surprises deg-s, mais akkagi obligé, xaṭer nekkni aseggas-agi am akken teẓram, ur nleɛɛeb ara ɣef acemma, ad nleɛɛeb kan bac ad nklasi bien, aytmaten. Xas akken Ɛacur Cellul yenna-k championnat mazal, nekkni ur neḍmiɛ ara championnat akkagi bac ad tt-nawi, neɣ ur ẓriɣ ara nekk d acu ara wen-d-iniɣ ɣef championnat. Mais xaṭer ad twalim lmerkaṭu mazal werɛad yekfi ara, mais akka lmerkaṭu déjà qis qis kan, aytmaten. Neǧǧa-ken di lehna, ar la prochaine vidéo, ncallah, thellam iman-nwen.